Hola chicos, ¿cómo andan? ¿Todo bien? Bueno, la actividad del día de hoy va a ser hacer una fogata. En este caso tengo acá armada ya la fogata piramidal. ¿Sí? La piramidal es alrededor, ¿sí? Con piedras y en el medio va una rama más gruesa y las otras finitas van alrededor, ¿sí? Como están acá. Y acá tiene que ir un huequito donde voy a poner el combustible. ¿Qué es el combustible? Yesca, hojas secas, ramitas más finitas y ahí se prende la llamarada, ¿sí? La fogata. Después está la otra opción, la voy a desarmar, miren cómo está acá clavadita y lo voy poniendo. La segunda opción es la fogata. Miren, vamos a agarrar. Los más gorditos van a ir en forma vertical, ¿sí? Después vamos a poner otros dos en forma horizontal, ¿sí? Vertical, horizontal, vertical. Y así vamos haciendo tipo de fogata pagoda, ¿sí? La pagoda va siendo de más gruesa a más finita, ¿sí? Y el fuego va, porque se va a quedar un cuadradito ahí, y el fuego se va poniendo ahí. Y se prende y se va quemando, ¿sí? Es muy resistente, lo utilizamos siempre en todos nuestros campamentos. Bueno, tenés esas dos opciones para elegir de fogata. Vos elegís la tuya, la que vos te gustó más, y la realizás en tu casa. Les mando un beso grande y espero la fotito de su fogata. Adiós.